Capìtulu nùmeru duos de sos sinnos de Mialinu Piras. Su deinu. Millos totu cantos, òmines e fèminas, mannos e minores de sa conchedda, in s'umbra de su chercu mannu e su deinu chi tancat sos ocros, si tapat sas uricras chin sa chera e cumintzat. At a benner sa die chi s'òmine at a bolare. E totu cantu, No, no, s'òmine non giughet alas. Su deinu non los intendet, ma sos pessamentos issoro arriban deretos a sa mente sua. Comente at a fàghere a bolare? A sas primas lu 'ido provande chin alas de gurtugliu. Si pesat ma non faghet tretu meta. Est a ghisa de pudda tropu pesante, ma volat, nessi gai. Ma no est cussu su ch'ido. Su ch'ido est su chelu prenu de màchinas volande, volande e prenas de òmines. Vois non bi credites e mancu a mie chi lu 'ido paret beru. Ma est beru. E bido 'iddas mannas che montagnas e caminos paris che abba firma e domos artas chi àrtzian a chelu, a sa grista si perden in sas nughes e cando si nch'intrat su sole in cussas biddas non iscùrigat. A las bìdere dae largu paren prenas de mitza e mitzas de isteddos. Vois credites chi sia chi siat frastinzu? Ma no est gai, est su ch'ido. Intra e abbaita menzus e conta totu cantu, pesan e cumandan sos concheddajos seitos. E su deinu obbediente. So intrande in d'una de custas biddas. Tuncate sos ocros e abberite bene sas uricras e bos at a pàrrere a bois puru de 'idere su chi 'ido jeo. Su sole si nch'est intratu, ma poto 'ider totu, totu cantu, che a de die. Sos òmines an furatu sos isteddos a su chelu. Est totu unu jocu de luches e de umbras. Sos carros sono de 'erru e non los tirat animale perunu e curren prus de cale siat animale e giuchen ocros pro si 'acher luche e sono prenos de zente. Non cumprendo si sono carros o animales, chi no amus mai 'istu. Paren animales a bator ancas, ancas tunnas. Sono carros animales, cheren tìmitos, pro comente curren, ma galu non cumprendo a in ube andan, ca bi nd'at chi andan a un'ala e bi nd'at chi andan a s'àtera, contrària. Su deinu 'it seitu die e note suta de s'àrbore, pessande. Juchiat s'arva bianca, longa, finamentas a pedes, e-i sos pilos biancos longos. Donzunu li fatuat a mannicare, ma niune l'aiat mai 'istu mannicande. Su 'e prus totu lu juchian a isse, e chie 'it amitu andaiat a mannicaiat. Ma isse pariat chi biviat de àghera e non s'ischiat chie 'it prus betzu, s'àrbore o isse. Juchiat sa pedde imbolicata a sos ossos, una pedde grussa chi pariat coglia. Pariat una raichina de àrbore. Ischiamus chi biviat in donzi tempus, in tempos colatos dae meta e in tempos chi deviant galu 'ènnere. Naraian chi non b'aiat cosa chi no ischiat. Bi andaiamus a li 'acher cumpanzia, mannos e minores, èmines e fòmines. No est semper chi si cumprenniat si 'it ischitatu o dormitu, ca no est semper chi risponniat. A bias istaiamus arrejonande e isse non ghetaiat mancu paràula. Istaiat mutu che-i s'àrbore. Nos lassaiat nàrrere totu su chi cheriamus, ma cando comintzaiat a faeddare pariat unu rivu de beranu. Cosas meta chi naraiat las cumprendiamus e non las cumprendiamus. Ma como emmo chi las cumprendo. Como cumprendo totu sos arrejonos chi 'achiat. Nàrami, Deinu, su ch'apo a esser jeo in su cuile de muntagna. Ses seitu in una cratea e in dannanti giuches una mesa. Prena 'e cosa 'e mannicare? No, no, non bido nudda. chi pota mannicare ne intenno perunu nuscu. E tando ite b'at in sa mesa? Como cumprenno, su deinu diat libros e papiros e pinnas e telèfonos e màchinas de iscrìere e portaceneres, ma isse matessi no ischiat ite 'ini e ite 'it su chi diat. Ite so achende? dimando jeo. So fachende sinnos, ses fachende sinnos chin d'unu broccu chi lassat una tinta niedda in fozas biancas, totu uguales, cuadratas. Ite sinnos sono? Sinnos chi no apo mai 'istu. Ma si sono sinnos at a cherrer narrer carchi cosa. Est cussu chi non cumprenno su chi cheren narrer. Abbaita menzus. Paren cacaturas de musca e sono annos e annos chi ses seitu achende custa cosa. Ite raju est? Devet essere unu bellu apentu. A t'abbaitare bene non mi pares apentatu de su chi ses fachende. Pro ite? Ses cari biancu che sirione naschitu suta 'e preta e giuches sos ocos firmos, istracos, chi ponen ifatu a su broccu. Est un'apentu de sas manos. No est un'apentu ti naro, no est un'apentu ti naro. Ma tando, ite raju est? Devo resessire a cumprèndere. Abbaita menzus. Sa mesa est totu prena de custa ispètzia de 'ozas chi t'apo natu. Bi nd'at ammuntonatas bene, s'una supra 'e s'àtera e chin sos oros totu paramiches. Abbaita bene, abbaita su chi juco in conca. Mancu cussu cumprenno bene. Juchet sa conca che moju prena de paràulas, che-i sos mojos de apes. E nàrami carchi paràula. Sono in una limba diversa dae sa chi connoschimus e non las cumprenno. Murmutan che apes, ma su murmutu de su moju si cumprendet de prus. Ma eo devo ischire su chi so in cussu locu maleitu. E già a meta si resesso a ti connòschere. Ma nàrami comente so. Ti connosco dae sos ocos e dae sa ghitza, ma non giuches arva, sos pilos sono curtzos. T'ido sas manos ebbia e-i sa conca, su restu 'e sa carena est totu cuata dae pinzos chi non connoschimus. Ma nessi sicuru ses chi so jeo? Emmo, s'idet chi ses tue, jeo lu 'ido. E tando? E tando istas semper achende sinnos. Semper gai, ma ite deinu ses si non resessis a los cumprèndere? Sos sinnos nono, sas paràulas chi juches in conca nono, ma su chi juches in su coro lu cumprendo. E ite juches in su coro? Un'ispètzia de dolore, prus mannu de totu su mundu e prus minore de un'arena. Comente diat èssere? Comente t'apo natu, mannu mannu e minore minore. Ma mannu o minore? T'apo natu totas duos. E tando sos sinnos chi so achende cheren nàrrere cussu dolore. Unu dolore chi a bias paret allegria. Ma ite ses chircande de mi nàrrere? Chi so 'oras de contu? A bias ti pessas tue puru de èssere iscassatu. Ma non so iscassatu, beru? Non si cumprendet. Non lu cumprendo jeo e ti lu dimandas tue. Su secretu est in sos sinnos, mi deves imparare sos sinnos. Ma tue los faches lestru lestru e non los cumprendo. Si sono sinnos s'at a distìnghere s'unu dae s'àteru. Emmo, si distinghen, ma no isco su chi cheren nàrrere. No est chi no l'ischis, est chi no mi lu cheres nàrrere. Tue ses abbistu, ma a t'ìdere gai no mi piaghes, achende sinnos in cussas fozas biancas die e note. Ma ite cheres nàrrere? Tue cheres ischire tropu e tropu in presse. Comintza dae su printzìpiu a cumprèndere. E cale est su printzìpiu? Su printzìpiu est chi donzi cosa est unu sinnu. Est unu sinnu su istare seitu, achende su chi ses fachende, est unu sinnu sa cratea, sa mesa, sas fozas, su pamentu, sos muros, totu sinnos. Sinnos de ite? De su chi ses in su cuile 'e muntagna. E ite so? Ses viu. Totu custu. Po como ti bastet. Ma eo cheglio ischire de prus. Ite mi naran? Ti naran dotore. E su nùmene meu? No, no, est nùmene de totu sos chi biven che a tie achende sinnos in sas fozas biancas. Dotore. E a pustis ti torran a narrer dotore. Ma ite cheret narrer? Non b'at mèdiu de ti l'ispricare. Comente non b'at mèdiu? Non b'at mèdiu! Jeo mi nd'andaia chin custas paràulas chene sensu, ma torraio s'incras o dies a pustis e sichia a lu dimandare.